Lo ci. Na mel uh hoih tektek ei guai. Kong tun cil a kong muhsak na mel uh no suah semsem. Amen. Topa sungah a lungdamdamte moi suah semsem ci. ZCC Columbus ka tun ciang nak mansa lua ing. Amen. Tu-in ah, tuni Topa kammal tawh tha lahkhopna biakpiakna hun sungah khatvei hun ka ngah kik manin ah nuntakna hu hong kawm i biak Pasian le hih hun hong pia siate upate tungah nakpi takin lungdam ing ci-in a masa in gen nuam ing. In ah tuni i kikupkhop dingin kong teel Lai Siangtho pen Johan a lian 6 a neu 28 le 29na sung hi. Johan a lian 6, Lungdamna Johan a lian 6 a neu 28, 29. Tua ciangin amaute in, tua ahih leh Pasian ka lungkimsak theih nadingun bangci gamtat ding ka hi uh hiam ci-in a dot uh ciangin, Jesu in, Pasian in a hong sawlpa um le uh cin Pasian a lungkimna dingin a gamta na hi uh hi, ci-in a dawng hi. Simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Sermon kipatna dingin ah group song hong sa phot dih nung e. Khutbetna tawh hong muaksak vo le. Sia J.K. Kami a phuah la hi in ah, ka upna hong sinna hi zaw cih pen maw. Sakhawm ziahziah ni. Khuadak le kalsuan dan ding siam kei. Upna tembaw-pi zong tum dek se. A thunget lawhcing lo, ka geelna tangtung lo, ka Topa'n hong dawm nuam lo a, hong taisan hiam ci nge. Gen lo le lamet lopi a hoihna hong musak zel. Ka upna hong sinna hi gige. Lungkim om lo, ka deihna ka masak khak hun ciang. Lungkim om lo, a deihna ka masak khak hun ciang. Nopsakna, gentheihna le gualzawh guallelhna khempeuhte, ka Topa'n ka upna hong sinna na hi gige. Ka Topa'n ka upna hong sinna na hi gige. Khuamial sung mittaw bangin bang piang ding ci thei lo, thu le kiang pan ka pial dek zel. Leitung na khempeuh sang Topa nang hong tel zaw ni. Thu dangdangte lungngai le lungmuan om thei lopi. Vangliatna, minthannate, khamuanna hong pia zo kei. Nangmah sung bek om ka lungmuanna. Lungkim om lo, ci le sa makaihna lampi ah. Lungkim om lo, Kha Siangtho makaihna lampi ah. Nopsakna, gentheihna le gualzo guallel dan ka siampa, ka sung ompa Kha Siangtho hangin lungmuang tang e. Ka sung ompa Kha Siangtho hangin lungmuang tang e. Nong nai lam hong phawksak in. Nangmah hong muang semsem nuam ing. Nong nai lam hong phawksak in. Nangmah hong muang semsem nuam ing. Nong nai lam hong phawksak in. Nangmah hong muang semsem nuam ing. Lungkim om lo, ci le sa makaihna lampi ah. Lungkim om lo, Kha Siangtho makaihna lampi ah. Nopsakna, gentheihna le gualzo guallel dan ka siampa, ka sung ompa Kha Siangtho hangin lungmuang tang e. Ka sung ompa Kha Siangtho hangin lungmuang tang e. Amen. Tuna Lai Siangtho i simsa om mah bangin ah, Lungdamna Johan a lian 6 a neu 28, 29na sungah nungzuite in ah Jesu kiangah, "Vantunga om i Pa a lungkimna dingin bangci ding ka hi uh hiam?" ci-in a dot uh takteh Jesu in, "Vantunga om i Pa in a hong sawlpa um le uh cin," ci hi. Hih mun santakah kei hong um le uh cin ci masa loin, "Vantunga i Pa i a hong sawlpa," ci-in. A kitel lo ding tawh kibang napi nak kitel lua mate. Tua hi tak ciang Jesu in, "Kei hong um le uh cin i Pa lungkimna hi ding hi," ci ahih manin thu um mite i nuntakna sungah upna mah hong kal ahi hi. Um teutau ding Topa in hong deih hi. Amen. Ahi zongin ah mihing i hih manin bangci um lah kha zel. Efesa lian 5 a neu 5na sungah en lehang, nu le pa khelhna a gamta mi, a kilawm lo a a gamta mi le a huaiham ci-in ah, tua huaiham i a gei-ah kuensa kuenpeih sungah bang om hiam cih leh, huaihamna zong milim biakna zahin sia hi ci. Tua ahih manin ah a huaiham mite in ah Khrist ukna le Pasian ukna sungah bangmah ngah nei het lo ding ahihna thu teltakin thei ta un ci hi. Tua le ute naute kidong dih ni ei. Ei thu um mite, nu le pa mawhna a bawl maw i cih takteh, na tenpih, na pasal, na zi ahi lo, midang zi, midang pasal tawh nu le pa mawhna a bawl i om hia? No. Ei na. Om lo. Tua ciang a gei-ah bang ci? A kilawm lo a a gamta mi i cih pen gamtat dinga Khristian thu um mi khat hi napi in ah kilawm a gamtat ding ahi lo a a gamta mi ci hi. Tua zong kitel sawnsawn lai. A zomah bang om lai? A huaiham mi ci. Tua le huaihamna i cih pen milim biakna zahin sia hi ci-in ah teltakin ah a gei-ah a gelh mah bangin milim bia i om hia? Om lo, takpi maw? Tattongte, CD-te mai-ah i kun hia? Kun lo. Taktak maw? Kun dek lo ding e. Kun lo. Ahi zongin ah bang om hiam cih leh, tua milim biakna tawh a kikim is equal to in bang hiam cih leh huaihamna ci. A huaiham lo i om hia? No huaiham vive maw? Om lo ci. I veka huaihamna lungtang kinei ciat. Mihing i cianga bang ci? Siatna zong i langkhatah hiangpi khat kai a, hoihna zong kai. Ahi tak cianga hih hiang nihte a kilailai laitak ahih manin i nuntak sungin ah, inn lam banga e, i akte khong bang ak an i piak cianga, ak an ta inn tua la ak an pia, ei akte bek nesak no, i vengte ak khat hong pai le bang ci? Shi, taikhia. I lai ve hawlkhia. Tua bang nengno ah bang ci, i huaiham dan, ei angsung ding bek, ei akte i nek ding bekah an pe nuam hi zen hi ve. I vengte i ak tal khat hong pai le bang ci, saili tawh kap suang tawh densak ziazia hi lai. Ahi lo, nute pate bel om khol lo ahi. Nang zong pa. Tua hi tak cianga huaihamna tawh kidim. Tua ciang bang ci, zi pai in ah mate, mehte mehgahte ia kilui zihziah, a tho a om zihziah, a gik zaw tel lailai lei ding cianga. Ahi hia? Tua bang nengte ah i huaiham zia nak kilat lua ei. Dena huaiham lo om lo mate ci-in ah, i veka huaiham kici in ah. Tua i unkhanna zong hi, i hihna mate, i huaihamna i hih lam i kiphawk pen nak thupi lua ei, ute naute. Tua hi-in ah huaiham pipi mate, milim bia zahin i huaihamna pen Pasian mai panin ah nak zakdah huai mahmah ahih manin, tuate in Topa maipha mu ngei lo ding hi, ute naute. Tua bang dinmun tawh Topa maipha kimu lo ding hi. Tua banah bang om hiam cih leh, Johan masa a lian 3 a neu 15na sungah muhdahna thu na gen hi. A Khristian mipih a mudah mi peuhmah mithat hi a ci. Tua mithat in nuntak tawntungna a neih lohna thu na thei uh hi ci. Kidong leuleu ni, mi na that ngei uh hia? Temta tawh vit gawng khawng na at ngei uh hia? At ngei lo, dawt ngei lo, thatlum ngei lo mate. Ahi zongin, hia nu pen a huah cia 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 lungsim sungah mate, sinsiatna, mi muhdahna. Gentehna in ah, Bucho lan ah tu ding maw, lampi ah, Pitan ah tu ding in ah, Cimphawng an nek hi cia sa cina ci. Tu hithiat ei kei le lamsiau khua pai ding in ah, i mai-ah cycle khat tawh mi khat hong pai ding, mawtaw khat tawh mi hong pai ding, ei kei le lamsiau khat hong pai ding in ah, a khedap bulh dan, a sang gek gawk tawh ci, gensa suk pah mate. Nak kilawm lo, pipa form hi lai, pengpang khawng ci phei lai. Ei na, gensiatna, muhdahna vive tawh i nisim nuntakna kidim hi ei, ute naute. Tuate lakah eite zong pa hi hang e. Tua hi leh tua bang pipi tawh Topa maipha i mu thei ding hiam? Topa maipha i mu thei ding hiam? Mu ngap lai i hi hiam? Mate. A masa a, a huaiham mi, milim biakna zahin Pasian in Moses thukham 10te sungah a khatna a bang ci hia? Keimah lo ngal Pasian dang na bia kei ding uh hi ci. Tua hi tak ciangah a nungta Pasian in amah bek biak ding a deih, a am Pasian hi ngeungeu napi in milim biakna tawh a kikim ahi, huaihamna tawh a kidim mihingte ahih manin Topa maipha bangci muh ding? Tua ciangin ah tua thukham 10te bang en suksuk lehang, dena Johan masa tawh a kituak ngana ah mi na that kei ding uh hi ci. Mi thatna gen leuleu tua thukham ah. Tua thukhamte tawh eite kipelh zo peuhmah lo, kantan zo peuhmah lo hi hang. Nu le pa mawhna na bawl kei ding uh hi, nu le pa mawhna pen siahuai takin gen hi. I lungsim siatna zong Pasian mai panin ah siahuai za a za sia ahihna kilang hi. Tua hi leh hih bangpi tawh en Topa maipha bangci muh theih ding? Tua ciangin ah sanggam bohdahte upna en lehang, kantopa cih nei hi ven maw? Bangteng ei a? Kai a kan, a panna pan pan sam vua, a nuai lam pan pan kei un. Kai a kan, Vasikan, manokan. Kayakan i cih pen bang ci? Bang ei a? Kaya, ku kaya lo siamu mate, i gamtatna a gen nuam ei ve. I gamtatna tawh khelhna mawhna a gen nuam hi ei. Tua ciangah Moses thukham tawh amau hong kibang. Gamtatna na kidek zawh a Sabbath ni-in mawtaw tai khat zong hawl lo ding. Mit tawh khialhna, lungsim tawh khialhna khempeuh pan kidam ding. Tua gamtat khialhna panin na kidop zawh a leh vangam ngah ding ci-in ah, Mosaic law mate, Moses thukham ahi zongin, sanggam Buddhate i thukham ah ci ni, a kantong pau ah om hi. Tuate panin eite i suakta hiam? Suakta dek lo e, na tut beubau bang tuate tawh a awk cih taka awk nei ve uh a. Ahi hia? Tua leh nihna bang? Kayakan, vasikan. Vasikan i cih pen kampauna tawh. Kampauna tawh i cih dena i gensa mah bang mate, mi mudah i lungsim sungah bangmah zong hong ci hi lo napi-in kong mu a kipan hong hong ngia ding ci pong maw? Ka mit dong kholh teh ci tang ke. Aman bangmah ci la hi lo mate. Tua bang kihi mawkmawk e maw? Tua hi tak cianga tua i lungsim sunga i ngaihsut khat pen i kam in hong genkhia hi ta. Tua hi cianga i lungsim sung kha a sia i ngaihsut leh i kam zong kamsia pau ding, mi samsiatna bekbek pau kha ding. Ahi zongin ah i lungsim sungah Topa thu tawh nungta in tua Topa itna mah ngaihsunsun hi leng i kampauna zong itna kamkhum bek hong luangta ding hi. Tua hi manin ah hih gamtatna ah hi ta leh suakta lo hi hang. Gamtatna kampauna sungah mawhna ah, hih mawhna kol sungah a kikhih mite hi hang a. Tua zomah a nunung pen in manokan ci. Manokan i cih pen lungsim mawhna hi. Lungsim tawh, dena i cih takah amau a phunghite bang pen lungsim mawhna panin kidam nuam lua kisa in ah lam a pai uh takteh pi bangzah ci a? Pi 3. Pi 3 ciang bek en a pai. A mai zong tanget ngam lo. Bang hang hiam cih leh hih manokan a cih lungsim mawhna panin ah amau le amau dai kikai uh. Ahi zongin ah tua a et loh hangin, a paipaina a et loh hangin a lungsim sung khatah nungak khatpeuh iplahna tawh na et leh tua zong mawhna ci ei, tangvalte. Tua hi tak cianga i lungsim panin zong suahtakna ding, i lungsim mawhna zong pen dai bangzah ta na kai zongin ah suahtakna ding haksa mahmah hi. Moses thukham panin zong suahtakna ding haksa hi. A zui zo khat beek om lo hi hang. Nu le pa zahtak ding, leitungah na kha na sauna dingin na pianna na nu na pa zahtak in ci-in ah thukham 10 sung mah zong om hi, ute naute. Nu le pa a it a zahtak, za a za, ka nuntak sung khat vei mahmah zong ka nu ka pa khasiasak keng a ci i om hia? Om lo. Om lo lua hi hang. Khat vei hamtang bel khitui khawng luangsak zel sap leng kilawm. I hi hia? Nak hih kha lua hi hang. Nu le pan hong it luat manin ah tua i khasiasak ni nangawnin zong itna tawh, cillum tawh hong valhin itna tawh hong maimaisak na hi gige hi. Tua hi tak cianga hih thukham 10 sung panin zong suahtakna ding a nei kilkel lo leitung mi mihingte hi a. Tua i ettehna in ah hih biakna dangte ah zong i etteh sung nangawn ah zong pen suahtakna ding khat beek zong om lo hi. Amau zong tua kantongpa a zuih a a kineih uh ahi hang a nunung pen manokan ahi Jesu piakthak thukham sungah suakta tuan lo hi, ute naute. Ahi zongin ah bang om hiam cih leh Mate a lian 5 a neu 17na sungah Moses thukham le kamsangte thuhilhnate a phiat dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un ci. A sentence zom lai-in bang ci hiam cih leh tuate a phiat dingin hong pai hi loin amaute hilhna a kicingsak dingin hong pai ci hi. Amen. Tuni in ah ei tha tawh, i hihna tawh i zawhzawh loh Pasian hong piak thukhamte zui zo lo mah ta se lehang hihte a phiat dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un ci-in ah lungdamna Mate sungah Topa in hong hopih hi. Tua Topa hopihna sangin tuate a phiat ding hi peuhmah keng in ah tua thukhamte na zuih zawh loh lam uh tel lua ka hih manin maw, tuate mah phiat ding hi loin a cingsak ding, kei nuntakna mahmah kipiakhia in ah note hon dingin hong pai hing ci-in ah lungdamna thubu sungah Jesu kammal kimu thei hi. Tua ahih manin ah Luka a lian 19 a neu 10na sungah bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa hong pai ahi hi ci. Jesu kammal hi, ute naute. Tua thukhamte sungah kidiahin cihna ding thei lo, denai-ah tangval no nihte gupna thu a gei-ah evangelist ten bangzah takin thu gen, Pasian nasemten bangzah ta in thu gen ta le a mit uh kihong thei lo. Dena gentehna siapa hong lak mate. Tua mah banga bang thu bang thu om ta leh hih thukham sungah a awk gige mihingte i hih manin hehpih huai mah hong sa in Jesu in tua bangin lametna a nei lo a mangthangte mimawhte a honkhia dingin hong pai hing cinah Lungdamna Luka sungah kimu thei hi. Tua hileh inn lamah i om lai tui i kibual ngei hia? Tuitawng khawng Sailo lui khawngah, ua palamte tuitawng lui khawngah e. I khua ciatciat ah mate tuitawng lui ciatciat khua kibual ding hiang. Kei bang ka neu lai pen ko keel khawi kai ciang ua keel an zong inah tua man cia lui kibual. Hi lian ei ve. A zam thei zong hi tuan lo, lui kibual tui sungah om nuamsa luai ta. Ahi hanga a thuk lam ken thei lo. Bang hang kimu lo hi ven. A tui tung pana i et tak ciang a thuk lam kimu lo. Ei tak cianga pai phei inah tumsuk. La pek thei lo cianga dah lua dawk to. Ka u khaite tawh hinah ka nuno, ka nupi tate hinah. U khai ci dawk to. Tumsuk zel. U khai ci ka dawk to ciang awng to zel inah. Cimawh lua e. Kipek ke. Tua sia ka sanggampa lah a ciamnuihna sa hong delh pah ve lo, hong nuihsan hi uh ia. Oi, ci nang nuihsan. Tua sia kei bel cimawh lo ta. Tua tak cianga sawtpi khat mah hong en phot zen e. Kei bel ka gil sung khua tui lut, ka kam sung khua tui lut mang ta gim lua. Tua cianga mah zong, ei, man nawn kei a mit ngau pian tai ci vitsa. Hong delh inah. Tua tak cianga hong pom e, hong pom inah. Hong puak tak cianga kei pen, kei le kei ka kipekpekna ka tha bei ta cia vit zaw dikdek inah. Tua cianga man hong la thei, hong honkhia thei. Tua mah bangin ute naute, i nisim nuntakna sungah tua mawhna le haksatna, lungkham mangbatnate tawh mate kipelh thei lo ding hi napi hanginah, tua thukhamte sung panin suakta thei lo ding cih pen tel. Ahi zonginah ei hih theihna tawh kipekpekin i om takteh hotkhiatna kingah tuan lo hi. Topa aw, ken hih thei nawn kei ngei cin Topa mai-ah surrender ngiat ding hi hang. Amen. I hih theihna khempeuh suahkhia in, Topa nang nong hot kei leh honpa nang bek kisam ing ei. Nang nong hot kei leh ken hih theihna nei kei ngei ci-in i kipekpekna, i kithahatsakna, i kiletsakna khempeuh tui suaksakin Topa mai-ah ki-apin hi peuh lehang, tua ni tak ciangin gumpa, honpa i manphatna kitel pan dinga, tua dingin Topa nang le kei hong ngak hi. Tua tak cianginah kumpipa zong ci, thong sungah thongcingte melpua inah ni khat hong pai hi ci. Tua leh thong sungah hong lut inah thongkitte khat khit khat na tu dimdem, amau i om teka om, khat in iPad khoih, khat in phone khoih, video en, bawlung puai en khong om zihziah hi ci ve thong sungah. Tua tak cianga Man U puai bang nasia mahmah ci tua laitak. Tua pen kumpipa zong pai inah, lawm aw, nang bang hangin thongkia na hiam ci. Ka laisai, kei mawhna la hi lo, tua ka lawmpa in ka sipuai uh maw, ka sumzonna vai uh thuman lo taka tua banga, bangci dia, hong huaiham taka maw, ama angsung ding bek thei inah hong bawlbawl pen khatveina bek hi lo, nihvei thumvei thei ka cia, kei zong khehsuak vitsa temta ta dawt ina thatlum. Kei mawhna la hi peuhmah lo, ahi hanga ama thuman lohna hang hi ci, ama kimawhsak nuam lo hi ci. Tua cia okay ci, paisan. Khat kiangah pai leleu. Lawm aw, sanggam aw, nang bang hangin ah thongkia na hiam ci. Ka vengte in ah ka ak hong guksak in tua ci, tua ci in ci-in ah, ahihna teng mate, thongkia dingah kilawm lo dana gen lo in ah bang ci. Aw, thongkia dingah a kilawm lo dana thu gen hi ci tua kumpipa kiang. Amau pen kumpipa ahi lam thei lo. Kimawhsak nuam ngiat lo, kei mawhna hi kei, ama hanga tua hang, tua hang, tua hang hi ci-in ah gen zanzan kei hi ci. Tua ciangah kumpipa a cih nang thei lo in ah pai, pai, pai in ah, a nunung penpen a kiu khatah mi khat tu mu hi ci. Lawm aw, nang bang hangin thongkia na hiam ci. Kei pen ka mawhna hangin ah thong a kia hi ing. Ka vengpa tawh kitawngin, zu kham in ah, kitawngin ah, a nunung tak ciang ken that lum ziau. Hong hehsak lua ciang ken that lum. Tua hanga, kei mawhna hanga ka lawm ka vengpa that ka hih tak cianga, ka mawhna hangin ah thong a kia hing ci-in ah a gen takteh kumpipan tua pa kaikhia in ah, a pua paipih in ah suahtakna pia hi ci. Tua tangthu i et takteh bang kimu thei hiam cih leh ute naute, kei mawhna hi kei, ka khanggui, ka pu ka pa mawhna hangin tuni-in ka nuntakna a daupai thei lo hing, a mavang thei lo hing ci-in kuakua mawhmawhsak nawn ding hi lo hi ute naute. Kei mawhna hi, Topa ka mawhna hong maisak in na cih nak leh Jesu in nang le kei honkhia dingin hong ngak gige ta hi. Tua ahih manin ah kipekpek se kei ni. Amen. Ei tha tawh kipekpek se kei ni. Ei hih theihnate nusia in ah Topa nang bek mah hong muang ing. Nangmah bek mah ka honpa na hi hi ci-in ah i nuntakna, i lungsim khempeuh ap lehang, nang le kei hon dingin Topa nang le kei hong ngak gige hi. Tua zawh mah Johan a lian 14 a neu 6na sungah, kei hong suang loin ka Pa kiang kuamah tung lo ding ci ahih manin, i pilna i siamnate suang kei ni, i neih le i lamte suang kei ni. Jesu min bek mah suangin hi lehang vangam nuam kingah ding hi. Hebrew a lian 9 a neu 12na sungah, siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin, biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ci. Ama sisan va keng a, amen. Ama sisan va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna hong ngahsak hi ci hi. Tuni-in Jesu in nang le kei tan dingin hong pai laitakin tulim cite sisan keng hi ci lo hi. Keelno dawng mikmekte sisan keng hi ci tuan lo hi, ute naute. Ama sisan tektek mah nang le kei mawhna tang dingin thumsakin Pa mai-ah hong kiko a, Calvary singlamteh tungah sihna thuakin a pang panin teipi tawh a kidawt laitakin, tua a luangkhia sisan pen leilakah tang khat zong kia loin vantungah a Pa hehna lungtang va thoihdam a, tua hangin nang le kei tunin suahtakna a ngahte hi, ute naute. Jesu sisan leitungah mal khat zong kia lo hi. Vantungah kia hi. A Pa lungtangah kia hi. Tuni-in mi gina lote, mi mawhte, ka galte hong ci Pasian in, mawhna hangin, luahsuk mawhna hangin a suakta lo, hencipna kol sungah a om mite, tua hong hua mahmah pa, hong mudah mahmah pa in, tua a hehna lungtang a damna dingin a Tapa Jesu Khrist in ah ama sisan va kengin a Pa kiangah, Pa aw, amaute in bang hih, bang mawhna nei ci uh thei lo ahih manin a mawhna uh na maisak ta heuh in ci-in ah ama sisan tawh a thum hi. Tua hang bekbekin tunin nang le kei suahtakna ngah hi hang. Amen. Tua ahih manin ah mawh neite hong honkhia dingin vantung nopna khempeuh nusia-in Tapa in a Pa thu mangin ah nang le kei tan dingin hong pai ahi hi. Tua banah a Pa in bang ci? Hebrew a lian 8 a neu 12na sungah, a mawhna a khialhna khempeuh, tua leitung mite, tua Columbus pawlpi sunga om mipi thu um mite mawhna khempeuh cikmah hunin ka phawk nawn kei ding a, phawkin zong ka nei nawn ngiat kei ding hi ci hi. Amen. Tua ahih manin ute naute, i kisaktheihpih ding Jesu itna bek ahi hi. Phawkin zong nei nawn kei ve ning aw ci-in amah le amah hong kiciam hi zen ahi ve. Ei nget tawm ahi hia? Topa aw, ka mawhna hong phawk nawn kei in aw, i cih om hia? Om dek lo hi. Aman hong it lua mahmah ahih manin tua mimawhte i mawhna pen mai sitset bek tham lo-in ah phawkin zong cikmah in ka nei nawn het kei ding hi ci-in ah amah le amah hong kiciam ta hi. Tua ahih manin ah Efesa a lian 1 a neu 13na sungah, tua Jesu Khrist tatna thu, Pasian in a Tapa tungtawnin i mawhna hong maisakna thu um in muangin a nei thu um mite nuntakna sungah a Kha Siangtho tawh hong ciamteh hi ci. Amen. Efesa lian 1:13na sungah sim ni ei. Note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a manza in Khrist na up uh ciangin Pasian in a hong ciamsa bangin ama mi na hihna uh a kilatna dingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi ci. Kha Siangtho hong bangsak hi a ci hia? Kha Siangtho hong hawhsak hi a ci hia? Ci lo, ciaptehna dinga hong pia ngiat ahi ve. Tua ahih tak cianga Topa mai panin upna thanemin i puk kha zelzel zongin ah hong kisiksak thei Kha Siangtho na sungah a om nai kei leh gup ngah nai lo hi teh. Nak kitel lua. Puk thapai dawndawn mate, zingsang tho, tho tung dawn, nitak ciang sa kawng ci zel, zingsang ciang peng nawng khat vei dawn kik zel. Tua banga pukpuk thapai dingin Topa nang le kei hong deih hi lo a, ni khat i puk leh zong kisik kik a Topa kiang i zuat theihna ding kisuanna lungtang Kha Siangtho hong guan ngiat ding hi. Tua kisuanna lungtang i neih theih kei a leh i sungah a nungta lo om cih, a nungta om lo cihna ahi ve. Kei bang Ka sangkah lai in ah, Lai Siangtho sangkah i hi hang maw, khat veivei thu zong kingen melmel lo. Pongman a nisim a Lai Siangtho sin i ciang zong ngeina dan a kituat kha e. Ka nuntakna a ding a ci dan a sim lo in ah, siaten lecture hong piak ciang a tua ding dan bek a pongman a sim kha. Tua dan a ka om om kal khat bang ong cing ngei ei ve. Ong cin tak ciang a kisuang lua. Ka sungah bang hiam khat kisuang. Bang hang ei tam ci kei le kei kingaihsun in ah, tua pen ka ngaihsut takteh ka ci a dam kiukiau hun sung na hi ei. I ci dam i ma pai pian, i ankam zong lim pian le Topa kiang thunget ding, lungdam ko ding kimangngilh thei hi. Ahi hia? I nopsak hun ciang Topa i maipha i zon ding pen kimangngilh kha thei zel hi. Ahi zongin ah tua laitakin ong phawksak khat, lampial ve cin aw, koi lamah mangthang na hiam ka ta aw, ci a aw nem khat na sungah ong gin nak leh na sungah Kha Siangtho ong tenden ahi lam kitel mahmah hi. Tua danin ong phawksak kik a om lo a, tai tampi na lampial leh pen sanggam aw, gupngah kitel nai lo hi kha ding hi. Tua ahih manin ah manlangin thu ngenin Lai Siangtho simin siate kiangah hawh in ah lungdamna thu kigensak inla, tuni mahmah in na san ding tua thupi ding hi. Tu hun pen hun nunung hun ahih manin den mah ciang bang piang ding thei lo hi hang. Ahi zongin ah tua Jesu Khrist i neih nak a, tua Kha Siangtho in ong tenden nak leh Pasian itna awlmawh lo cih bang om ngiat lo hi. Dena siapa gen, D.L. Moody bang pen, amah pen lai tan lang zong a kah man lo ci zawzen ve aw. Tan khat zong nei ngiat lo ci. Sangkah lo, pilna nei lo in kiciamteh hi. Ahi zongin ah Pasian in zangin ah, Kha Siangtho in zangin gupna thu genin nasia takin ah, Pasian thu genin ah ong minthang mahmah. Ni khat pen England ah crusade bawlin nasia takin ah kha kibuaina, mipite in Topa hoihna mu in ah, gumpa honpa in sangin kap ziahziah in ah, mite in ah, Topa hoihna mu in ah, mipi pen kha in lawng ziahziah in nasia takin ah om hi ci. Tua laitakin ah a crusade man, a sermon man ciang stage tung pan a tuak laitakin ah mangkangpa khat in na dawn tuah in ah, D.L. Moody aw, na grammar zat man kei, na ci dihdih hi ci. Tua mun santak aman bang ci dawn hiam cih leh, grammar in kha man lo hi ci. Amen. Kha mangthang a man pen Kha Siangtho bek hi. Amen. Tua manin ah i grammar te khawng, i Mangpau siam lohte khawng thupi lo a, na hihna bangbang tawh Topa maipha zong lecin kha mangthang a ding na nuntakna Topa in ong zang thei lua hi. Hih D.L. Moody a dawnna pen ken bang tha ngah mahmah e maw. Grammar man le man lohte in kha man lo a, kha mangthang pen a man pen Kha Siangtho bek, Jesu, Pasian itna bek in ah tua kha mangthangte man hi ci. Tua kha mangthangte a zong dingin ong pai hing a cipa Jesu ahi hi. Nang le kei zong dingin ong pai Jesu ahih manin na lungsim kongkhakte hon inla Topa tendensak ngiat ta in. Tua le tua Topa gumpa honpa in sang Kha Siangtho zong tenden i sungah nei thei ta. Tua le a ban zomah bang om hiam cih leh, Khristiante ading a thupi mahmah khat in ah, Korin masa a lian 3 a neu 16, 17na sungah, note pen Pasian biakinn na hihna uh le note sungah Pasian Kha Siangtho a hong teng ahih lamtak na theihsa uh ahi hi ci. Tua ciang thei. A zomah bang ci, mi khatpeuh in Pasian biakinn susia leh Pasian in tua mipa susia ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian biakinn a siangtho hi a, note zong tua biakinn siangtho na hi uh hi ci. Amen. I nuntakna Pasian biakinn ahi ve leh, tunin i kikhopna hih biakinn sung pen biakinn a kingaihsun ahi ve maw. Biakinn hi mah, man mah. Ahi zongin ah Pasian in biakinn a cih pen i pumpi hi ei, ute naute. Piangthak khin gupngah kitel mi khat in duhduh deihdeih zang ding ci-in Topa in ong phal lo hi. I pumpi siangthosak ngiat ding. Amen. Muam kiau, dawn kiau cihte pen zang lo ding. Biakinn sunga tu laitaka kunpawng na khai ngam loh mah bangin, biate na dawn ngam loh mah bangin, kunzate na khai ngam loh mah bangin, koi mun koi munah na om zoin Pasian biakinn na pumpi tua bangin a siangthosak dingin Topa in ong deih hi. Tu laitakin ah, iah tu dimdem. Tu laitak pen tuibuk a muam om kei mate. Tuibuk thei khawng pua khinkhian dom uh hia? Kunza khawng iah a packet khawng, Bombay sung khawng a guang khawng i om hia? Om lo mate. Eina, ZCC khangnote tua dan hi kei e. Mau siangtho ngiat. Hih biakinn sung i cih leitung mitmuh ah i hih ngam loh, hih biakinn Ei i cih maw, ei i cih ahi, Pasian i cih hi lo. Ei mihingte i cih biakinn hih a kimu thei buildingte sung nangawnah Pasian biakpiakna kilui dingin i pai takteh Lai Siangtho bu tawi-in i puan a hoih pen, i nik a hoih pente tengin i hih theih zahin kizemin Topa maipha zongin i pai laitakin kuaman tua pumpi siasak thei nate keng het lo hi hang. Tua bang teek mahin khuamial sungah i om hun tak ciangin zong tua bang teekah a nungta dingin Topa in hong deih hi. Koi mun koi munah i om zong, khuamialna i om a, inn panin gamla i om zongin ut bang pumpi deihna bangin nungta dingin Topa in hong deih lo a, a biakinn siangtho a cih hih muh theih biakinnte a gen hi lo inah i pumpi a gen i hih manin i pumpi sianthona tawh i upna Khristian mi citak i hihna i lah ngiat ding Topa in hong deih hi. Tua ahih maninah i nuntakna sungah dena i gen mate, tua Jesu Khrist Gumpa Honpa in i sanna, tua Jesu Khrist i a sepna pen nang le kei va si tektek kul nawn lo inah Pasian in a Tapa sepna nang le kei sepna in hong sansak ahi hi. Tua pen upna tawh i san takteh i upna pen sepna hong suak ziau ahih manin up tiuteu mah a, ni khat ni tak ciang leitung hong bei dinga, ni tawp ni, tuhun pen hun nunung ahih maninah den mah ciangin zong rapture hong tung ding mate. Jesu nang le kei dawnin hong pai kha thei ding ahih manin biakinn pan i pusuah ciang Jesu in hong dawn lian dingin kingaihsun lehang tuni-in bang na kisik ding hiam? Na innkuan kimin gupngah na kitel nai uh hiam? Na gei-a a lum na zi na pasal gupngah a kitel nai hiam, ute naute? Na anga na tawi na tanu na tapate gupngah a kitel nai hiam? A kitel nai kei leh tuni pen gupna ni hi. Jesu gupna thu na innkuan sung mahmah ah nuntakpih ngiat in. Tua inah leitung i nuntak sung i sep loh pelmawh dingin Topa hong vaikhak ahih manin hih thute kimuh mawhbawl, kizak mawhbawl kei ni ci-in thang pia nuam ing. Tua ahih maninah tua itna sung, tua gupkhiatna thu bek mah thupi sa-in a nungta teuteu, Topa maipha a zong teuteu ngiat dingin mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei le. Hih ciang dong Topa cih Topa minphatna neikhawm ni in, vekpi dingto inah, tua khit tak cianginah tawpna thungetna i hunte a banzom hi ni. Tangtel bang lel i nuntakna, mimawh mikhial mi himah ta se leng Topan tuni-in minam lianin hong bawlin, mite tunna, bawngnawi le khuaizu luanna US leitang hong tun tua Topa min phatkhawm ding hi hang. Eite hoih man hi lo inah tua Topa itna hanginah i innkuanin Topa maipha zongkhawmin a nop penna mun i tunga, tua i tun takteh hong puak Pasian, hih ciang hong tonpih tua Topa mangngilh lo ding hi hang. Tua maninah Topa tungah lungdam thu kong kawm inah hih phatna la sakhawm ni. Tangtel bang lel kei nuntakna, hoihna zang khat bek zong nei lo. Ka hihna hong thuksan leteh, ka thuak ding dan gel ngam keng e. Nong phawkkhak zenzen ding hi. thupha sim lo. Ka maingat ding dang nei keng e. Ka sung ka pua hong tel luate. Ka sung ka pua hong tel luate. Na mai mu ding dak to ngam keng. Na mai mu ding dak to ngam keng. Kilawm lopi. Kilawm lopi nong tel a. Hih ciang dong nong tonpihna. Nong hehpihna thupha hi. Phat loin om thei keng e. Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih dingin kua hi lel ka hiam? Hih ciang dong Topa, nong tonpih nadingin ka innkuanpihte zong kua hi lel, kua hi lel a hiam aw? Hih ciang dong Topa, hih ciang dong Topa, kei nong tonpih dingin kua hi lel